semua. Jadi berbalik tentang soalan tu, Ya. pembentukan kata dalam bahasa Inggerisnya word formation. Pembentukan kata ini maksudnya proses bagaimana kata itu dibentuk. Jadinya kata itu dapat dibentuk untuk menerbitkan satu bentuk kata yang baru melalui proses. Jadi prosesnya proses penggandaan, pengimbuhan, pemajmukan. Jadi menurut Profesor Emeritus Dr. Asma Haji Omar dan Dr. Abdullah Hassan, Emeritus Datu Dr. Hassan, Abdullah Hassan mengatakan bahawa dalam bahasa Melayu itu kerap berlaku proses yang saya sebutkan itu untuk membentuk kata yang baru. Jadi apakah proses pengimbuhan itu? Jadi proses pengimbuhan itu banyak menggunakan, dalam bahasa Melayu banyak menggunakan imbuhan-imbuhan. Imbuhan-imbuhan itu digunakan untuk membentuk kata yang baru. Begitu juga dengan kata ganda, unsur ganda. Unsur ganda itu membentuk kata yang baru, dan seterusnya pemajmukan. Pemajmukan ialah dua kata yang digabungkan untuk membentuk kata yang baru atau dinamakan sebagai kata terbitan. Saya beri contoh di sini, misalnya jalan. Jalan satu kata. Apabila kita tambah dengan imbuhan berjalan, jadi satu bentuk kata yang baru. Walaupun ada sedikit persamaan, tetapi dua kata itu berbeza, tidak sama 100%. Kemudian daripada perkataan jalan itu juga kita dapat membentuk daripada proses penggandaan, misalnya berjalan-jalan ditambah lagi dengan jalan. Jadi satu kata baru lagi timbul di sana, berjalan-jalan. Ada kata dalam bahasa Melayu misalnya jalan kaki, berjalan kaki. Jadi ada kata majmuk, kaki ditambah lagi kaki, misalnya berjalan kaki. Perkataan jalan kaki, jadi berjalan kaki. Kalau kita lihat dengar ataupun bahasa dari Indonesia, ada dinamakan anak jalanan, tapi di Brunei tidak ada. Jadi situasi itu, kata itu wujud di mana bahasa Melayu. Jadi dalam bahasa Melayu di standard di Malaysia, kata-kata itu yang ditimbulkan daripada proses-proses tersebut. Jadi proses-proses tersebut itu membentuk kata yang baru. Jadi ada makna setiap kata-kata yang diterbitkan itu. Ingin kita mengetahui, Doktor, apakah unsur-unsur yang penting dalam pembentukan kata dalam bahasa Melayu? Apa dia unsur-unsur penting? Jadi dalam teori linguistik, unsur yang penting dalam pembentukan kata dikenali sebagai morfem. Apa morfem? Morfem. Ya, jadi morfem ini di kuliah yang morfem ini secara wujud boleh dalam bentuk bebas, iaitu kata. Yang lebih mudahnya kata, morfem itu boleh dikenali sebagai, boleh berlaku seperti kata, dan ia juga boleh dalam bentuk terikat, imbuhan. Jadi morfem terikat. Jadi jadi unsur yang penting itu mestilah kata, sama ada terpaksa saya gunakan istilah linguistik, open class, kelas kata terbuka, kelas kata tertutup, close word, open word. Jadi kami dengar sini, Doktor, kami tulis, kami dengar, kalau Indah faham, sekarang lagi bertanya. Jadinya istilah-istilah itu terpaksa saya gunakan sebab digunakan dalam ilmu linguistik. Jadi secara mudahnya saya beritahu ini, mesti ada kata. Kata yang diterima oleh masyarakat tersebut, penggunaan bahasa, dan adanya imbuhan-imbuhan, imbuhan-imbuhan morfem terikat. Lepas tu kalau kita lihat dalam bahasa Melayu, misalnya kalau kita ni renang itu dasar terikat, dinamakan dasar terikat. Jenis kata juga, tetapi ia tidak boleh berdiri sendiri. Ia tidak boleh berdiri sendiri, tak memerlukan imbuhan, misalnya berenang.
kolam renang. Jadi ada kata lain. Jadi dalam pembentukan kata ini mesti ada morfem, unit yang paling terkecil untuk yang mempunyai makna. Jadi dalam bahasa Melayu itu mesti kewujudan bagaimana proses itu berlaku, mesti ada kata leksikal atau dinamakan kategori leksikal. Leksikal itu kata secara mudahnya ada kata nama, ya, kata kerja, kata adjektif. Jadi kata-kata itu boleh digunakan untuk membentuk kata yang baru. Ya, kata-kata itu boleh digunakan untuk membentuk kata yang baru. Ada kata selain daripada itu yang saya beritahu tadi, imbuhan. Jadi penggabungan imbuhan dengan kata itu boleh membentuk kata yang baru. Jadi ada kata-kata yang lain juga boleh membentuk kata yang baru, iaitu gabungan kata itu boleh membentuk kata yang baru. Jadi unsur yang penting dalam pembentukan kata ini umumnya adalah saya tidak dapatkan kata sebab ada morfem itu yang paling kecil, unit yang paling kecil, mesti ada kata dan imbuhan, imbuhan dan yang mempunyai fungsi nahu, maksudnya yang mempunyai fungsi nahu dalam tata bahasa. Dalam tata bahasa. Baik itu. Sudah tadi ya sedikit sebanyak unsur yang penting dalam pembentukan kata dalam bahasa Melayu sebetulnya. Dan seterusnya dalam bahasa Melayu banyak menggunakan imbuhan. Jadi untuk menerbitkan kata baru, dapatkah diberi antara contoh-contoh? Tadi pun sudah diberikan contoh-contohnya, tapi mungkin ada contoh-contoh yang lain lagi. Ya, sebelum itu dalam berbalik lagi teori, dalam teori linguistik, ya, dalam bentuk-bentuk proses pengimbuhan itu adanya dalam bentuk kitaran, bukan saja benda lain boleh dikitar. Jadi kata itu pun juga boleh menerima kitaran. Misalnya tadi saya beritahu jalan, tapi ini tulis, misalnya tulis. Dalam bahasa Melayu ada menggunakan imbuhan-imbuhan tertentu. Misalnya penulis, ya. Penulis jadi satu bentuk kata yang baru. Orang yang menulis, ya. Kalau tulis jadi perbuatan, kan, kita ada tulis, kertas, ada pen. Jadi ada itu satu bentuk kata penulis. Kemudian ada dinamakan imbuhan lagi pean. Pean menjadi penulisan. Jadi penulisan itu adalah satu bentuk kata yang baru, penambahan pean. Tertulis misalnya, tertulis juga satu kata yang baru, kata terbitan. Ditulis, dituliskan, ditulisi. Jadi imbuhan-imbuhan itu membentuk kata yang baru. Dan dalam teori linguistik sebenarnya sarjana-sarjana mengatakan kalau dalam sekolah-sekolah rendah ada penggabungan kata ini digabungkan dengan imbuhan-imbuhan ini. Tapi dalam peringkat universiti ada beberapa teori digunakan, ada yang katakan kitaran, artinya ada layers, ya, ada lapisan, ada kurungan berlabel, ada tingkat. Jadi teori-teori itu sebagai aplikasi bagaimana sesuatu kata itu dibentuk. Bukan saja membuat kek, ada bentuk, ada acuannya, tapi kata itu juga ada acuannya bagaimana ia dibentuk, dan ini mengikut teori-teori tertentu dalam ilmu linguistik. Baik, tadi doktor ada menerangkan bahawasanya pembentukan kata itu boleh juga terjadi daripada pengimbuhan atau been ataupun ter dan sebagainya. Mungkin ada lagi cara-cara yang lain pembentukan kata? Ya, selain daripada tiga tadi yang saya sebutkan awal, ada lagi pembentukan kata yang lain. Ya, misalnya akronim. Ya, pengakroniman. Ini kerap berlaku di Indonesia. Kadang-kadang kata yang digabungkan itu ia terdiri daripada beberapa kata. Ya, terdiri daripada kata yang secara mudahnya misalnya ASEAN. Ya, ASEAN itu gabungan daripada huruf pertama. Betul. ASEAN, Asia Southeast Asian Nation. Ataupun lebih senang RTB. Radio Television Brunei. RTB itu akronim juga? Bukan. Singkatan. Singkatan. Abbreviation.
singkatan. Itu sebabnya kita sebut huruf demi huruf. Bagaimanapun dalam bahasa ada sarjana memasukkan singkatan itu dimasukkan juga dalam kategori akronim. Jadi tidak salah yang dikatakan tadi. Betul. Jadinya kita boleh perincikan lagi. Macam tadi ada kalau singkatan ada UBD, ya. Kita sebut huruf demi huruf. CD, PC, kemudian ada RP, rampai pagi. Ya, RP, rampai pagi. Ya, betul. Baik, ITB. Betul. Doktor, sebenarnya dalam kita membentuk kata ni, pembentukan kata ni macam-macam boleh kita ni bentuk. Tapi kita ni takut nanti asal usul kata bahasa Melayu itu hilang. Kita ni bentuk jadi yang baru. Aslinya hilang, keasliannya. Macam mana komen? Jadi memang betul. Contohnya saja yang tadi akroniman di Indonesia, orang yang menggabungkan kata-kata itu lama-lama orang yang mendengar kata itu saja dipahami. Asal kata itu tidak diketahui. Contoh. Yang adalah dalam sebabnya di Indonesia banyak sekali. Jadinya yang kita pinjam ini tentang kata yang diterima juga dalam bahasa Melayu banyak menggunakan peminjaman kata, terutamanya dalam bahasa Inggeris. Itu tidak jadi masalah. Misalnya transaction, transaksi, appreciation, apresiasi, application, aplikasi. Jadi shen tu diubah kepada si. Jadi di sana kita terpaksa meminjam untuk perkembangan bahasa itu. Jadi bahasa Melayu itu dilihat sebagai sesuatu yang dinamik, ya, tidak statik. Jadi kita terima dengan kemajuan sains dan teknologi. Sebab pernah terjadi ada kata yang daripada ciptaan luar negeri, misalnya komputer, tetikus. Kita dulu kita gunakan mouse, jadinya orang-orang tidak menggunakan tetikus, papan kengkuci, sebab benda itu dicipta di luar negara. Jadinya kita lebih menggunakan bahasa dari bahasa asing itu. Sudah semacam nama khas lah, Ya, nama tertentu. Nama khas. Kalau saya ke kedai kan membeli tetikus, jadi lain juga orang tu. Jadinya sukar untuk diterima walaupun diubah bahasa Melayu. Jadi kadang-kadang kata-kata itu dijadikan bahasa sendiri, bukan lagi pinjam, bukan lagi pembentukan kata unsur peminjaman, tetapi sudah digunakan menjadi bahasa sendiri. Ini memang mana-mana bahasa saja, bukan saja bahasa Melayu, tetapi bahasa-bahasa yang lain. Bahasa Inggeris umpamanya ada minjam daripada bahasa Eropah itu. Banyak juga, ya. Ada lagi kan ditambah, Doktor? Ya, selain daripada pembentukan masih ada. Ada silakan. Selain daripada akronim itu, kita ada pembentukan namanya pemendekan kata. Misalnya mathematics jadi maths, facsimile menjadi pax. Jadi itu satu kata pembentukan kata. Misalnya lagi ada laboratory, lab, medical, medic, memorandum, memo. Jadi selain daripada itu ada, kalau bahasa kata nama khas, kita tidak sebut nama, kadang-kadang nama panjangnya. Jadi ada pemendekan kata. Nama pun, panggilan pun ada pemendekan kata. Sebenarnya ada lagi beberapa pembentukan kata itu terpaksa dikuliahkan. Banyak lagi kalau sebenarnya kita nak berbincang tentang pembentukan kata. Pembutaan lain jadinya. Banyak lagi sebenarnya. Banyak. Jangan gagal. Ada perlu kuliah. Nanti kalau sekiranya doktor ada membuka kuliah terbuka, insya-Allah hubungi kami. Kami akan datang. Insya-Allah. Baik, Doktor. Terima kasih kami ucapkan kepada Doktor untuk sama-sama memberikan penerangan mengenai pembentukan kata dalam segmen bahasa dan kesusastraan Melayu pada pagi ini. Dan mungkin dalam kesempatan kita akan berjumpa, ya. Terima lagi, insya-Allah. kasih. Assalamualaikum.